Dab neeg tau ua poj nrauj mam paub tas, yog ib zaj neej neeg tau los ntawm ib tug muam nyob sab Amelikas. Nyob zoo tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj tsoom ywg sawv daws, zoo siab lub sij hawm no kuv ho yuav los tham dab neeg rau peb sawv daws tau mloog ua ke. Laug lub caij nyoog thaum peb nyob hauv tsev thiab peb ua hauj lwm ntsiag to, peb ho tau muab los mloog, es thaum peb mloog lawm muab ua ib qho kev kawm, muaj qhov phem peb muab pov tseg khaws qhov zoo xwb, kho peb lub neej thiab tej me tub me ntxhais kom txawj ua neej txhob zoo li peb cov ua laus los yog li kuv tus ua muam no lawm. Li ntawm kuv tus kheej los tsis tau piav dab neeg dua li, thawj zaug xwb, tsis paub tias yog muab peb Hmoob kev ua neej los piav es puas yuav muaj neeg nyiam thiab nej puas nyiam kuv lub suab. Tab sis txawm li cas los zoo siab mog, es kuv vam thiab cia siab tias nej cov ua niam ua txiv, ua phooj ua ywg yuav qee nej lub sij hawm yam muaj nuj nqis los nrog kuv mloog thaum pib kom txog rau thaum xaus. Es thawj zaug ntawm kuv yuav muaj tej qhov tsis zoo thiab kuv ho ntxiv rau lawm los tsuas yog kom zoo mloog thiab zoo hais xwb. Tus muam ntawm no nws hais tias, nyob rau peb lub zos sij hawm thaum cov Hmoob Nplog yuav khiav tuaj mus nyob Dej Dawb sab Thaib teb ntawd, kuv muaj thaj tsam 15 xyoos. Nyob nyob muaj ib hnub peb txawm mus de txiv pov daj los txog ntawm kev, txawm muaj ob tug tub hluas caij ib lub tsheb kauj vab los ntsib peb. Nkawd ob niag mus cuab noog los, peb ua ntej os, ho nkawd lawv peb qab. Thaum nkawd los huam peb ntej ntawd ces kuv ib tug phooj ywg yeej plees tsawv na, txawm tias, mus dab tsi los hluas nraug, txawm hais thab thais li no rau nkawd, tab nkawd thab nim quav ntsej, twb dhau ib ntsis nkawd twb mus ploj ib ncua kev lawm. Pom nkawd ho rov qab los ntawm peb dua. Ib tug uas yog tus yuav tham kuv txawm hais tias, hluas nkauj, nej puas kam wb nrog nej mus thiab na? Kuv niag phooj ywg txawm tias, kam kawg mas, tsuav tsis ntshai peb txhom yuav. Ib ntsis kuv tus hluas nraug uas yuav yog kuv tus txiv txawm noog kuv thiab los nrog kuv tham. Nkawd caum peb los txog tsev ces nws txawm pom peb lub tsev lawm lauj. Tom qab ntawd los ces nws tuaj cuag kuv tas li li lawm. Ntawm kuv tus hluas nraug no nws yeej tsis phem nraug na, yog hom neeg zoo nraug tsawv hluas nkauj pom yeej xav thab. Thaum ntej kuv twb tsis nyiam thiab os, tiam sis pheej tuaj txhua txhua hmo, kuv twb tias tsis kam nyob no los nws ua ciaj ua tuag muab kuv yuam tas zog nyob li. Muaj ib hmo nws pw nraum peb tog tsev ib hmos na, hmo ntawd kuv mus pw tos peb niam tais lawm. Hmo tom qab ces nws chim rau kuv kawg nkaus li hais tias cas kuv mus kuv tsis qhia. Sij hawm dhau los laub li thaj tsam ib lub hlis, kuv txawm ntsia nws mam ntxim hlub tuaj, cia li sib muaj siab lawm lauj. Ua rau kuv los nyiam nws. Tsis hais zaum twg nws tuaj, kuv yeej nrog nws nyob txhua hmo li lawm. Sij hawm ntawd kuv tus hluas nraug hlob kuv li 3 xyoos, kuv muaj li 15, ho nws muaj li 18. Muaj tej hnub mas peb sib yaum mus ua si, kuv cov phooj ywg lawv pheej muab wb sib lo thiab hais lus khib kuv kawg. Tseeb tiag ces nws tham kuv es lawv khib xwb. Ua ib zaug nkauj nraug hnub nyoog tseem me, tseem ruam ruam, yeej yog lawm ua nkauj ua nraug sib swm, koj los yeej paub kuv zoo, kuv los yeej paub koj siab, tiam sis thaum sib yuav tau tsis zoo li ntawd lawm nawb. Tsis tau paub tias sib yuav yuav khwv noj li cas, tsuas paub tib qhov tias sib nyiam sib ntshaw ces cia li sib yuav. Li peb yeej tseem pom ua ntu zus li niaj hnub no, ib txhia nkauj nraug 14 txog 15 xwb twb sib yuav lawm. Sij hawm ntawd ces kuv yeej hnov kuv txiv thiab peb cov kwv tij lawv sib ntxi hais tias yuav khiav mus Dej Dawb thiab no. Thaum ntawd ces kuv txawm pib txhawj txog kuv tus hluas nraug lauj, ntshai tsam peb mus lawm ces wb yuav tsis tau sib pom ntxiv lawm, rau qhov kuv tus hluas nraug lawv tsis mus no na. Sij hawm thaum ntawd peb cov kwv tij lawv ua qoj ua qees kawg nkaus li, tsis paub tias tus twg yuav mus tus twg yuav nyob. Vim yog yus muab nyiam nws dhau, Ntshai tsam tsis sib tau, yog kuv plam nws ntshe yuav nco nws heev. Wb sib tham tau li peb hlis xwb, wb txawm sib yuav lawm. Thaum no kuv los ntshai tsam plam nws ces yeej tsis mloog tej laus hais pes tsawg lawm na. Vim peb tsev neeg los ua qoj ua qees tsis paub tias yuav mus los yuav nyob. Wb sib sau los ua neej tag sij hawm dhau mus, kuj muaj cov kwv tij thiab ib co Hmoob tuaj mus zom zaws, tab sis kuv txiv lawv tsis kam mus lauj. Twb vim peb ib tug dab laug nyob sab ub yeej hais los ntsia ntsees tias yeej tsis tau mus ib zaug, kav tsij nyob twj ywm, yog tseem mus thiab ces muaj dab tsi txhob hu nuj neb rau lawv lawm. Ces kuv txiv lawv thiaj txiav txim tsis mus. Tom qab thaum wb sib yuav tag tau ib lub xyoos kuj zoo thiab, dhau ntawd los wb ho mus ua zog thiab cov txheeb ze nyob sab ub pab tau ib lub tsheb mos taus rau wb, ces nws txawm pib ua si thiab ua hluas ntag lauj. Nws txawm pib mus nrog phooj ywg ua si deb thiab los tsev lig. Dhau ntawd los ces kuv hais tsis tau li lawm. Muaj ib hnub kuv thiaj tias, Koj txiv, yog ua cas koj coj txawv tsis zoo li qub li lawm? Koj mus dab tsi los yeej los lig, koj mus dab tsi los tsis qhia kuv paub li. Nws teb kuv tias, Zoo li qub xwb ne, tej phooj ywg yaum lawm ces yuav tau mus thiab mas. Ces kuv txawm pib tu siab lawm na. Wb tej teeb meem thiab wb tej kev tsis sib haum twb tsis yog muaj ib zaug no xwb, yeej muaj ntau ntau zaus los lawm. Muaj ib hnub kuv thiaj kom cov kwv tij los muab wb hais los zoo kiag ob hnub peb hnub xwb rov coj li qub. Thaum ntawd kuv chim chim kawg lam ua nyob xwb, wb yeej muaj lus tsis sib haum sib cav sib ceg tas li thaum nyob ua ke. Noj mov yeej tsis koom tsum, koj los dub txig rau kuv, kuv los chim chim dub nciab rau koj, zoo li lub rwj aws ncu ncu uas tos pais lawm xwb. Wb yeej zoo li no los ntau zaus lawm, thiaj kom cov kwv tij los muab wb hais. Tseeb tiag ces yeej muaj tus qhia kuv tias pom nws tham hluas nkauj lawm los kuv ua twj ywm chim chim rau lub siab. Paub hnub no yeej tsis paub tag kis xyov yuav zoo li cas li lawm. Sij hawm dhau los kuv nyuaj siab kawg, wb twb muaj ob tug me nyuam lawm, ib tug yog tub ib tug yog ntxhais. Nrog neej tsa nrog yus tej neeg txheeb ze sib paub tham los lawv tias kom ua kom ua siab ntev xwb. Ib txhia txiv neej yeej nyiam ua hluas thiab ua si, kom kuv siab ntev, txiv neej yeej coj li ntawd. Yus ua ntev ces thaum kawg yus yog tus yeej xwb. Li los kuv ua tag ua dua, ntshe tsuas siv tau rau qee leej xwb, siv tsis tau rau txhua tus. Tsuas hnov lawv hu nkauj tias yuav txiv zoo nraug tau huam nab laib xwb, cas zaum no lub neej tiag yog yus lawm lauj. Twb xyuam xim thiab ua zoo kawg los tseem ntsib kev txom nyem li yus no thiab. Lawv tsev Hmoob no yeej keev hom, muaj qee leej ib tug cwj pwm tsis hlub poj niam, muab poj niam nrauj thiab yuav niam yau no na. Tos luag tej laus hais tias noj nceb txaug cav yuav poj sev tau xaiv neej tsa no muaj tseeb tiag, peb yog poj niam los yuav tau xaiv tib yam nkaus. Muaj ib hnub nws mus haus npias los ntshe yog cov phooj ywg mus tso qaib sib ncaws los lawv swb lawm no na. Kuv tsis hais tias ua twj ywm thiab ho txawm yws ob peb lo lus tias, Puag me nyuam, kuv mus hoob nab tso, koj mam pw os. Nws txawm teb kuv tias, Ua, muab tso pw mam mus los pob, luag tsis khoom. Kuv txawm tias, Tsis khoom es koj ua dab tsi mas? Nws tias, Ua dab tsi los kav liam pob, pheej nug dab tsi, luag mus los lig lig sab sab lawm luag yuav mus pw na. Muaj ntau zaus lawm nawb, wb sib cav sib ceg, tej thaum nws tseem yws tias cas khuv xim lub neej ua hluas ua luaj, tsis ua zoo saib cas yuav tau kuv lawm, cas ua tau tsev mas pom ntoo yag laus, hais li no rau kuv. Kuv kuj npau taws thiab kuv thiaj nthe ob peb los tias, Ntuj, koj txiv, thaum kuv twb tsis xav tham koj kiag, koj ua ciaj ua tuag niaj hnub niaj hmo tuaj zov, kuv twb tsis kam nyob, koj niam ua ciaj ua tuag ua luaj kuv thiaj li tham koj, es hnub no yuav tau koj ho tsis hlub kuv no mas. Nws dub nciab dub txig, Kuv yuam kev xwb os, yog kuv paub tias yuav koj tsis zoo li kuv siab xav, kuv yeej tsis yuav. Kuv thiaj tias, Kuv hais dab tsi koj tsis mloog, tsis yuav ces txhob los nrog kuv pw na. Nws tias, No yog kuv lub tsev, yog koj tsis xav nyob koj kuj khiav xwb mos. Kuv chim chim na, kuv thiaj tuav kiag nws lub tsho, Tos tso, wb yuav tau hais kom muaj chaw mus tso na. Nws npau taws nws thiaj tib ncaws taw rau kuv. Me nyuam quaj kiag. Dhau los lawm hmo ntawd wb yeej sib cav ntev loo, nws pw nraum txaj qhuas ib hmos tsis quav ntsej kuv kiag li. Sij hawm dhau los peb ib tsoom mloog, tsis hais leej twg los xij, Thaum lawv hais lus ntsws yus, nthe yus, tsis pab yus dab tsi, tsis los txhawb lub neej ua ke hauv lub vaj lub tsev lawm ces yog yus tag nqis luag tsis hlub yus lawm, luag nrhiav dua tus tshiab los yog tsis xav nrog yus ua neej lawm nawb. Tom qab ntawd los sij hawm dhau thaum wb mus tsis tau lawm, wb sib nrauj tag nws yeej tsis pub me nyuam rau kuv li nawb. Thaum ntawd nyuaj kuv lub siab kawg, ua ib tug poj niam ruam ruam yus tsis xav kom lub neej puas, tsis xav ua ib tug poj nrauj kiag li, tsis xav tau lub koob npe tsis zoo. Rov qab los ua hluas nkauj ces nyuaj siab kawg li. Tej neeg tom tej thiab yus tsev neeg kiag los tus yuav xav hais phem rau yus li cas los muaj nawb. Cov tuaj tham yus ces tsuas yog cov laus, cov ua laib yawg nrauj yawg ntsuag lawm xwb. Ib txhia kuj tham yuav tiag tab sis yus tseem mob mob siab tsis txawj zoo, tsis tau xav qhib siab. Ib txhia tsuas yog ntxias kom tau yus lub cev xwb. Tau li plaub xyoos lawm, muaj ib hnub peb tus dab laug txawm hais tim ub los rau kuv txiv tias nws muaj ib tug phooj ywg xav yuav poj niam tim Nplog no, nws puas paub muaj leej twg. Kuv txiv lawv mam sib qhia, mam qhia kuv rau nws. Tom qab ntawd wb kuj sib tham me ntsis hauv lub xov tooj. Nws thiab peb dab laug lawv yog phooj ywg sib paub zoo, nws kuj muaj ib zaug neej los lawm thiab. Wb sib tham hauv xov tooj tau muaj thaj tsam ib lub hlis xwb, kuv kuj tsis ntseeg tias nws yuav ua tiag, xav ntshe nws lam hais xwb no. Ua cas tsis ntev tom qab li peb lub hlis nws txawm los saib kuv lauj. Yog los sib pom sib haum siab ces nws yuav los yuav kuv no. Kuv yeej tsis nyiam nws npaum cas thiab. Txog tus neeg ces kuv twb tsis nyiam, hais txog lub siab thiab lo lus ces kuv kuj tsis tib lawm thiab. Tom qab nws los saib kuv tag, wb kuj tau sib tham thiab mus ua si ntau qhov chaw, tham txij tham txhua li lawm. Kuv kuj txiav txim siab nyuaj kawg thiab, tiam sis vim txoj kev txom nyem, yus thiab nws los twb ua ib zaug neej lawm, txawm nws dab tuag zog los tsuav nws hlub hlub kuv ces yeej zoo lawm. Kuv txiav txim yuav nws lawm ces kuv yuav hlub hlub nws xwb. Tau mus tim ub thiaj yuav pab tau cov yau thiab tej laus nyob tom qab. Muab hais los kuj yog kuv txoj hmoo thiab. Txawm nws twb laus lawm los nws xav tau tus hluas xwb no, tiam sis nws raug daj ob peb zaug lawm ces nws zeem lawm. Nws yuav nrhiav tus kom muaj ib zaug neej thiab ntsib txoj kev zoo li kuv lawm, es thiaj li muaj lub siab hlub tiag, siab thiaj tsis fav, thiab thiaj txiav txim siab hlo ua neej. Yog li ntawd kuv thiaj ua ib siab txiav txim siab yuav nws lawm na. Wb sib yuav tag tom qab ib nrab xyoo nws kuj rau rau siab ua ntaub ntawv los tos tau kuv. Wb kuj ua lub neej sib sib hlub thiab rau rau siab khwv kawg. Kuv pab tau nws, nws kuj pab tau kuv. Wb kuj pab tau kuv niam lawv thiab cov txheeb ze nyob sab tim Nplog tsis nco ntshaw leej twg lawm thiab. Ntawm kuv tus txiv no, nws twb muaj li 40 tawm ze 50 xyoo lawm na. Ho ntawm kuv, niag sib yuav ntxov ntxov tseem 22 xyoos xwb. Ntawm me nyuam ces nws muaj peb tug, ob tug ntxhais muab rau nws poj niam nram ntej lawm. Wb ho los yug tau ob tug, ob tug puav leej yog tub, ces kuv nrog nws zoo siab kawg nkaus li. Ho li ntawm kuv, tus qub txiv ces hnov tias mus thawj ib tug poj niam, tus txiv mus raug txim lawm no na. Tus poj niam no hnov tias muaj nyiaj no na, tiam sis kuv tus txiv mus ua nws qhev, mus ua dev thawj thiab xwb thiaj muab nws tsim kawg no. Twb nyob ua ke tsis tau, rov los ua neeg quav yeeb quav tshuaj. Nyob ua ke ib nyuag ntus xwb, twb nyob ua ke tsis tau lawm no. Rov los ua neeg quav yeeb quav tshuaj, nyob tsis muaj vaj tsis muaj tse. Kuv xav xav yeej hlub nws kawg los yav tag nws twb tsis hlub yus lawm, ntshe yog yus ntsib nws yuam kev, npua yeem noj xua, dev yeem noj quav lawm ces puas chawj. Nyob li ntawm kuv zaj neej neeg ces los xaus li no xwb. Wb lub neej ces tsheej cuab ntseg yim lawm. Kuv faib cov lus no qhia rau peb tsoom ntxhais sawv daws, peb ua neeg nyob taws tsau tsis pom tom ntej. Kev ua neej muaj ntu dav ntu nqaim, nyias muaj nyias ntu zoo, sij hawm tshuav ntev ntev, mam saib mam xaiv mam yuav. Tus neeg twb zoo zoo lawm los sib sib hlub, rau siab khwv rau lub cuab lub yig. Tus muaj neej lawm los txhob muab koj lub neej rhuav, tsis tau txog yus ntu zoo xwb. Ob leeg sib hlub sib pab lawm ces neej zoo xwb. Ho tus twg ho kawg kev nyob tsis tau ua ke lawm los txhob tu siab, lub neej tseem tshuav ntev ntev, tseem muaj tus yuav los hlub yus rau tom ntej nawb. Qhov no tsis yog kom nej sib tso sib nrauj, tiam sis kuj saib seb mus puas tau ua ke lawm. Tsuas yog yus coj kom tus xwb, Kuv tus kheej kiag kuv ib txwm tag kev cia siab lawm, twb tseem muaj hnub no kuv thiaj mam to taub. Yog tus sib yuav ntxov los zoo kawg yeej tsis txhaum, yog tus ho tsis tau yuav ntxov los tseem tsis tau lig rau koj txoj kev npau suav thiab koj tus txij nkawm mog. 25 xyoos nqis tseem tsis tau lig rau siab rau yam yus ua thiab coj kom tus txhob xaiv qhov zoo nraug thiab muaj nyiaj nawb, thiab ho txhob xaiv tus phem dhau txom nyem dhau, xaiv tus phim sib txig nrog yus kom koob los mus yoj xov los mus nyog. Txhob phem tshaj yus ho txhob zoo tshaj yus, tus no thiaj yuav yog tus nrog yus nyob mus ib txhis kav ntev ntev nawb. Txawm dab tuag zog los xaiv hauv lub siab lub ntsws xwb mog. Ces cia kuv muab tham los mus xaus li no rau peb tau mloog xwb, es muaj lus ua tsaug rau koj tus tswv ntawm zaj no. Peb mam li sib ntsib dua lwm zaj. Yog koj nyiam thiab no, txhob hnov qab nias kab ntawv subscribe los yog nias tsa taub teg rau kuv txhawm ua dej siab, nej thiaj tseem yuav pom zaj txuas ntxiv tom ntej. Muaj lus ua tsaug ntau.